Гьуьрметлу районэгьлияр, малум тирвал, эхиримжи кьве вацра чи районда аваданламишунин къелемар кул-кус акӀурунин варз малумарнавай. И варз кьиле чи саки вири хуьрера, школайра, идарайра кьиле тухванва ва райондин кьилин тапшуругъдалди чун и вацран нетижаяр кьаз атанва. Исятда чун авазва ЦӀийи Макьарин хуьруьн юкьван школадин гьаятда. Ина чун таниш жезва школадин директор Жасмина Камиловна Аббасовадихъ галаз. Жасмина Камиловна, варз алатна, нетижаяр гьихьтинбур я, куьне вуч авунва, куь вири куь планламишнавай кӀвалахрихъ агакьнани? И чаз авай пландин мероприятияр чна вири тухванва. По озеленению авун чна кӀвалахар, чна цан 20 липани, 30 шуьмягъри саженцарни гъана чна цадайвал, са пай цан, са пай ама. Вишнияр цан чна, хатрутри тарар цан чна, соснаяр. И вири 70 къелем цан чна и ноябрь вацра. Чна тухуз также и теплицадин кӀвалахар, чи муаллимди Ризудин Магомедовича гьада кьилив аялрихъ галаз цаз ана петрушка тир, кинза, лук. Ина чаз аквазвайвал, гьаятда кьве жерге куьне къелемар акӀур авуна, гьам эхирдалди лугьудайвал, цицӀипар зулуз гьисабда лагьайвал, зулалди гьабур амукьдани, гьабур хуьн патал вуч тухузва, гьихьтин кӀвалахар ийизва? И кӀвалах чна техработникри эцигнава, замдиректора по АХЧ чаз ава Сардаров Сардар Рамазанович, гьада распределить авунва тарар техработникри, гьарда закрепить авуна определённое количество саженцаяр, и гьабуру ухаживать ийидайвал, и тар вовремя гудайвал, и тарар чаз амукьдайвал. Жасмина Камиловна, чаз ихьтин са кӀвалах мад чун иниз атун себеб яз куь фикирдиз гъиз кӀанзава. Школадин юбилейдин мярекатар авайла, райондин кьил Нариман Шамсудинович иниз атана, школадин михьиз, мулкуниз вил яна квез са жуьре теклифар, вичин фикирар лагьай тир. Вуч вун гьа и кӀвалахдиз гьихьтин жаваб гуз жеда? Чаз спонсорар хьанва, атанва чи мероприятие, чухсагъул лугьуз кӀанзава за абуруз виридаз. Гьабуру чаз ганва пуларик чна авун ремонтно-строительные работаяр. Чна аялриз чи и бетонный дорожкаяр авуна, пищеблокдиз фида, первый корпусдай второй корпусдиз фида, санузелдиз фида, регьят жедайвал, кьарадай тӀуз фин тийидайвал, гьахьтин дорожкаяр авуна. Чаз авай 14 дакӀар откосар авун тавунва, гьабур откосарни авун куьтягьна чна. И чна и дегишарна иски плафонар, атӀа сифте эцигай школади, 66-й год эцигай вахтунда гьа плафонар тир чаз авайди и кьван, гила чна гьабурни дегишарна. Заз нубатдин гаф гуз кӀанзава хуьруьн школадин хозяйственный месэлайрай директордин заместитель Сардаров Сардар Рамазановичаз. Чаз аквазвайвал, вири кӀвалахар, тарар кӀурунин, къелемар цунин гьеле куьтягь хьанвач. Ну, ятӀани ада лугьузвайвал, и кӀвалах давам хъийида. Эхь, къелемар чна къачуна, гъана, гьазурнава, вири чкадал алай фурарни авунва. Чна гьа и гьаваяр са чӀук ачух хьун хьтин, чна гьабур полностью акӀурна, чна куьтягьда, чна и кӀвалах гъиле авайди я, уже материал вири чкадал алазва. Гьикьван акӀур хъийидайвал я? Чаз где-то са 40 къелемдал винихъ акӀур хъийидай къелемар ама, гъанва шуьмягъ къелемар, соснаяр ва и липа къелемар. Алатай аваданламишунин вацран нетижаяр кьун чна тӀалабзава хуьруьн кавха Асамудин Алиевич Газиагьмедовагай. Гьуьрметлу жемят, райондин эгьлияр, Макьарин хуьре пландин бинедаллаз озеленение патахъай, благоустройство патахъай чна план туькӀуьрна ноябрдин и вацран къене чна хуьруьн къене саки кӀвалах тухвана къелемар акӀуриниз. Къелемар чна Хивский райондин лесхоздайни гъана и липа къелемар, 40 къелем, ва гьакӀни 70 къелем чна гъана туяр, платанар, кафтан жуьреда къелемар цӀийиз акъатнавай сортар акӀурна чна хуьруьн къене, Мобилисдин къвалав 30 къелем акӀурна. ГьакӀни анал алай медпунктдин вилик оградительный территория авай тир, гьанални акӀурна хтул я къелемар. Ва хуьруьн школадиз къвезвай рекьин гьана винелди чна фейи йисуз аниз берёза къелемар акӀурнавай тир, гьабур са пай экъечӀна, са пай экъечӀ тавуна акӀурна, гьабурни чна обновить хъувуна гьана агъдал, липа къелемар, устойчивый къелемар и условийриз акӀурна. Ва гьакӀни ана винел частный инвесторди вичин патай жедай куьмек чаз чизва, экстремизм, терроризмдиз вилик кьван тун паталди требованияр авазва, школайри са хъвад тунвай центральный, гьа виликдай кьвед-пуд хъвад авай тир, гьа хъвад ана винел къведайла обходитьна рехъ аваз акурла, ана са частный касди вичин патай, Мирзаханов Зейнуллагьа, вичин патай 6-7 лес гравий ана винел обустроить авуна чка. Ва гьакӀни чна и сурарин напротив авай чка, са жерге къелемар авай тир чаз туяр, гьабурни чна исятда обновить хъувуна, огородитьна полностью 250 метр сетка яна, гьа чкадиз къелем малар, лапагар, ихьтин цӀегьерди фин паталди. Кьвед лагьай жерге гьана анал 30 къелемдин агакьна къелемарни акӀур хъувуна. И кӀвалахар чна исятда вилик, чаз исятда 15-20 къелем исятда гьаваяр, живер, марфар хьана акӀуриз хьанач, чна исятда чкаяр определять хъувуна, мад 15-20 къелем акӀурдай чкаяр ава огородитьна. Исятда гьа и кӀвалахар чна ноябрь вацра чи Макьарин хуьре авунва. Асамудин Алиевич, куьне алатай вацра и аваданламишунин варз башламишдайла, куьне хиве кьур тир и шегьре рекьин федеральный трассадин къерехдай са жерге къелемар акӀурда лагьана. Гьа кӀвалах авунани, гьикӀ физва? Гьабур чун, дуьз лагьайтӀа, зунни тӀимил больничныйра ава, 10 югъ хьана авачиз. Гьана чна чкаяр определятьнава, ямаяр эгъуьннава, 11 къелем гьа хуьруьн асфальтдин къерехдай чна исятда тунва, исятда чилик кутуна, чӀур тахьун паталди. Гьабурни чна гьаваяр са пат ачух хьанмазди гьанани акӀур хъийида. Ва гьакӀни четинвилер авазва, гьакӀ четинвилер исятда куьгьне къелемар авай чкаяр авазва. Гьабур гьаваяр чӀур хьайила, марф хьайила, гар хьайила, жив хьайила, гьа тарар чир жезвач, пешерилай атӀана кьуранвай чка, гьабур аватзава. Чна гьабур исятда тарар, исятда специалистар гъана хьи, тарар цӀудай, гьабур атӀана, гьабур чкадал цӀийи тарар акӀур хъийида. А кӀвалахни гъиле авазва чкали. Санлай къачурла, эгер 5 баллдин системада къимет гуз хьайитӀа, куьне авунвай кӀвалахдиз куьне гьихьтин къимет гуда? Къимет гила, къиметар, ча къиметар гуз жезвайди туш, чна авур кӀвалах гила. Гьелбетда, полностью исятда михьиз авачир чкаяр къелемар хьана хъсан тир. Четинвилер ава исятда, ани сурарин анал акӀурнавай къелемар чна исятда анал, Аллагь гайитӀа, гатфарихъ чаз са ёмкость гиз кӀанзава, анал кӀунтӀ алай чка я, яд акъуддай анал шлангар за абур кутунвайди, анал цистерна эцигна, насос эцигна. Гьа сурар къене агъадални чаз пландик кутунва исятда, кьуд-вад къелем, гранат къелемар акӀурнавайди я, гьабур выживать хьанва фейи йисуз, чи къене патадал гранат къелемар акӀуриз кӀанзава совместно гьа хуьруьн агъсакъалрихъ галаз, ихьтин капӀ тӀясай итимрихъ галаз, Армаз халудихъ галаз ихтилатар авурзава, сурарик физвай кас ам язва. Гьана са ёмкость эцигна са 5 тонндин, гьа яд качатна гьаниз, гьа яд постоянно яд гудайвал. Къимет патахъай ча къимет гуз жезвайди туш, къиметар гила вуч хьуй, за жуваз къимет гудайди туш, къимет, ну, 3 балл чна всё равно къазанмишна. Чухсагъул, гьуьрметлу тамашачияр, къе чи и ахтармишунин рейдда чахъ галаз иштирак ийизвай райондин архитектурадин ва жилищно-коммунальный хозяйство идарайрин управленидин кьил Мустафа Абузарович Мустафаевни. Мустафа Абузарович, ЦӀийи Макьарин хуьре тухванвай кӀвалахар акуна, квез, за чиз, лугьудай, тагькимардай, хъувун кӀанзавай кӀвалахар и хуьруьн кавхадиз ва гьакӀ амай инсанриз аваз жеда. Гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, кими кӀвалахар амазма, ну, хьайи кӀвалахар авунатӀани. Ну, кӀвалахар ийизва, Самди Алиевич, ийизва, благоустроиться алахънава, хьайи кӀвалахар авунва, хъийизмай кӀвалахарни ама, ну, кими кӀвалахарни авачиз жеч, конечно. Гьана чун фена хкведайла чаз акуна гьа школадиз спонсорский помощь оказать авунвай касди. Гьа рекьин къерехда профнастилдал оградить авуна, цагъамарни авай чкаяр ава. Гьам можно было школада авай еке классда авай аялар организовать авуна, гьам атӀуз, вири гила советдал вегьин жезвайди туш, коллективно авун кӀанда кӀвалахарни. Ахпа авазва са бязи кӀвалахриз, гьа школадиз ийизвай кӀвалахризни фена глава сельской администрациядиз фена килигна кӀанзава. Гьа къелемар дуьз акӀурзавани, патахъзавани, и кӀвалахарни ава. Ну, акӀур хъийизмай кӀвалахарни гзаф ама. Ну, санлай къачурла, на самом деле, кӀвалахзавай ксар кас ада я. За адаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ну, за умудзава, аламай кими кӀвалахарни ада арадай акъудай мукьвалди я. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва нубатдин объектдал, дуьз лагьайтӀа, Герейхановский хуьруьн сад лагьай отделенидин хуьруьн школадиз ва чи суьгьбетчини язва и школадин директор Мадина Надировна Гьажимурадова. Мадина Надировна, чаз малум тирвал, хуьре къелемар кул-кус акӀурунин кӀвалахар тухванва, тухузва. Гила чун атанва школада вуч тухванатӀа, гьихьтин кӀвалахар авунатӀа, куь нетижаяр кьуна кӀанзава алатай вацран. Чи школадин пландалди ноябре месяце тухванвай чна мероприятие по благоустройству территории чи Герейхановский школадин номер 1. Гьа пландал килигайла, гзаф кӀвалахар авуна. Аялри, муаллимри, общий вири работникри, куьмекарни ганвайди родителри. Чна акӀурна 100 къелем шуьмягъри, розайрин кусти, цветы. Ахпа гзаф кӀвалахар авуна чна парникда. Чаз ответственный работник авайди парникдин чи учительница по технологии Абдурагимова Наида Казанфаровна с учащимися пятых, шестых, седьмых классов. Гьабуру авунва чпи бицӀи кӀвалахар, жедай кӀвалахар гьелелиг, къенлай атӀуз чна чи кӀвалахар артухарнида парникра. Ахпа гзаф еке субботникар тухвана чна ноябрь вацра. Хъсанвай къелемар пуд йис вилик чи жумар, ичер, чуьхвери, фурар авуна, междурядье вскопали, попросили, у нас есть свои спонсоры, хуьруьн гадаяр, чи родителяр, использовали технику и ихьтин кӀвалахар авуна чна школадиз амбар. Гатуз чи школадиз атанва глава администрации Сулейман-Стальский муниципального района, Сулейман-Стальский район, Нариман Шамсудиновича ганвай вичин порученияр авай тир чи школадиз. Это больше уделять внимание тепличному хозяйству. За лагьайвал, чаз ответственный работник авайди, чна гьа теплицайра цана цӀи, хъчар, чичӀекар, и всё это используем для того, чтобы для питания детей использовать, не покупать где-то. И наши работники тоже могут пользоваться этими, как говорится, плодами нашего труда, учащихся, муаллимри. Вот. Ахпа гана порученияр, чаз ичӀи территория амай тир еке, около школы. Чна цана анал къелемар шуьмягъри, 100 къелем цана чна. Вот, им авунва чна цӀи кӀвалах я, артухар хъийида, ичӀи чкаяр чна тадач. Это, как сказал Нариман Шамсудинович, это полезно и для нашей школы. Чаз гайи урожайдик чна чага ийиз жезва чи кӀвалахар школайра. Мадина Надировна, и месячникди планламишнавай вири кӀвалахар квел алакьна, алакь тавур кӀвалахар амазмани? Ва практически чна вири авунвайди я, вири кӀвалахар. Но гила по благоустройству есть у нас вопросы, связанные не только с посадкой каких-то деревьев или кустарников или чего-то. По благоустройству ама са кьве пункт, где нужно провести дорожку цементную. Ибур чна яваш-яваш уже гатфаралди авуна куьтягьда и кӀвалахар по плану своему. Вот. Это связано с финансами, чна подключаем спонсоров, родителей, наш учительский коллектив, фонд школы. Поэтому и кӀвалахар чна гатфаралди давамарда хъийида. Чухсагъул куьне, хейлин кӀвалахар авунва, зелёные насажденияр, къелемарни акӀурна. Ну, са тӀимил кьван гьа къелемар организатордиз, абур дуьздаказ, абур са тӀимил кьван дуьздаказ епини кутуна, са тӀимил кьван отклоненияр ганвай чкаяр ава, абур туькӀуьр хъувун герек къведа. Обязательно хъийида чна, чна са кьве ряд мад хъийизва, ибур чна дуьзар хъийида, еб яна, дуьзвилел авур тир, гила, белки, гила аяларни жезва, это же не только учителя, участвуют дети, ну, белки, где-то вскопали неправильно. Абур туькӀуьр хъийида чна, обязательно туькӀуьр хъийида. Ахпа и вопрос ава чи стадиондин вопросни амайди я, тут работы ещё много по стадиону, мы используем наш спонсор Казиахмедов. Вот, ада стхади тӀварцик яна чи стадион, поэтому ширер ягъунар и уход за этим амайди чаз ахьтин кӀвалахар чна хъийида. Мустафа Базарович, куь къимет Герейханован хуьруьн школадин территория безетмишунин карда гьихьтин къимет ава? Валлагь, дуьз лагьайтӀа, один из еке школайрикай са школа я им, территория, ина зегьмет чӀугвазвай школа я. Ахпа чна пландал алаз ибуруз тапшур, иншаллагь, инал вуч акурда, гьикӀ акурда лагьайтӀани, авуна чухсагъул чпиз. Ну, са тӀимил кьван ихьтин нарушенияр кумай чкаяр ама, конечно, абур за чпиз чкадал къалурна, заместительдиз, директордиз, гьаз къалурна гьинал вуч хъувун кӀанзаватӀа, ну, хъийида абур, гаф гана хъийида лагьана. Аламай кӀвалахар хъийизва, ну, в общем, итого чухсагъул, кӀвалахриз рази. Чухсагъул. Исятда чун атанва ЦӀийи хуьруьн аялрин бахча, садикдиз ва чаз заведующий, чкадин заведующий авачирвиляй чи суалриз жаваб гузва аялрин сагъламвилин къуллугъда акъвазнавай Шерифова Шишеханум вах. Шишеханум вах, алатна месячник, аваданламишунин варз. Садикда куь коллективни кӀвалахар авунва. Чаз куьне гьабурукай ихтилатна кӀанзава. Гьелбетда, вири чкайра хьиз чи садикдани фенва гьа субботникар. Чна гьар жуьре, вири санал экъечӀна, гьар жуьре къелемарни цанва, парникни авунва. Гьа гьакӀ гьарда вичивай жедай гьи чка порядокдиз гъанва участок, полностью чи территория. Заведующий Светлана Несретовна кьиле аваз. Санлай къачурла, куь планрик квай, планламишна, куь и кӀвалахзавай касдиз квез чизва, вири кӀвалахар кьилиз акъуднавани? Ва гьелелигда вири кӀвалахар хьанвач, рикӀик кумай кӀвалахар гзаф ава, но чун жезмай кьван чна чи къуватар эцигна, гьа кӀвалахар вири устранить тийиз алахъзава, ийида чна. Мустафа Абусарович, квез гьикӀ акуна ина тухванвай кӀвалах, вуч авунва, вуч хъувун куьне теклифзава? Гьелбетда, лугьун лазим къведа, алатай субботдиз зун атана килигна, инал работникар вири, около 70 человек кьван авай работникар вири экъечӀна. Сада гьар жуьре вичин кӀвалахар за по правилам благоустройства, ина акӀурзава, къелемар акӀурзава, перияр язава, кьулухъ галай чкади парникдиз алахънава абур ксариз. Ну, акӀурна, около 100 къелемдин кьван акӀурнава. Ахпа вири организованно кӀвалахзава. Аламат чкаяр ама, конечно, гьелбетда. Руг хкана кӀанзава чкаяр, вилик квай чкаяр руг хкана кӀанзава. Засыпать хъувуна кӀанзава чӀулав ихьтин руг, тахьана къван квай чкаяр, кӀуртӀунай чкаяр ама. Ну, гъиле ава, кӀвалах ава, кӀвалах ийизва, чухсагъул авурда. Ну, кими кӀвалахарни куьне кьилиз акъудна кӀан жеда. Алама йикъарани ихьтин вахт жедач. ГьакӀ за умудзава, абур кӀвалахар ийизва. Ну, куьн рази? Рази, кӀвалахар ийизва. Исятда, гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва райондин центральный больницадин гьаятдиз. Ина субботник, аваданламишунин варз фейи гьалдикай чаз ахъайда кьилин духтурдин заместитель Набиуллаев Набиулла стхади. Чна йикъара субботникар авунвайди я. Ина чаз къелемар, редар авачиз, гьакӀ какардайвал янавай тир. Абур чна акъудна, вири цӀийи къелемар янава. Вири десертный машмашар, ахпа янава чна хутар, ахпа чер янава. Гьахьтин атӀанвай, кьуранвай къелемар акъудна вири гадарна территорияда авай кьван больницадин. Ахпа куьтягьнава стрижкаяр полностью. Вилик квай, чи поликлиникадин вилик квай тир, ихьтин вечно зелёный кустарникар квайди я, гьабур чна атӀанва, абур чересчур кьакьандиз, стрижка тежез акурди чна абур почти юкьварилай атӀана, икӀ доступный хьанва исятда гадайризни обрезка ийидай. Ахпа стха, чна гьа инрал акъуднава вири чӀуру къелемар акъудна, вири чкайриз цӀийибур янава. Единственный инфекционный отделениедин далу пад ама, гьана исятда и строительный кӀвалахрихъ связанный я, чавай са кӀвалахни алаз жезвач. Абур чна гила и кӀвалахар алатда, куьтягьда, абур чаз обещатьнава и вацра эхирдалди куьтягьиз. Ахпа чна алатда гайида гатфарихъай, гьа амай кӀвалахарни чна хъийида. Квез аквазвайвал, ну, и вертолётный площадкани чна кардиз кутадайвал авунва, кяна къерехар, абур, муькуьбур, михьна, порядок тунва. Мешатзавай тарар авай гьада къерехда, вертолётный площадкани чна абур атӀанва вири. АтӀана порядок тунва. Михьивилер чна авунва, чи фикирда авай тир, чи руководительдин авунвай тир совещаниедал ихтилат, что чна субботник ийида пятницадиз, и пятницадиз мад, амай михьивилерни, мад чи арада авай татугайвилерни акъудда, абур лагьана, ацукьдай скамейкаяр чна, за садра гьикӀ ятӀани, главади ихтилат авур тир, скамейкаяр жедайвал я лагьана, Чна гьабурни янава, ина атӀадал кьуд-вад-цӀуд чкадал мад дополнительно хъувунва. Ингье квез аквадайвал, гьана скордин вилик квай абур ава, са шумуд чка чӀур хьана, абур хьана атӀанвай къелемар. А пата тарар вири, тарар полностью обрезка авунва чна, атӀа квез аквадайвал къерехда авай, только кӀватӀиз успевать чун хьанвач. Къвана амукьна, ихьтин мекьивилер хьана акурди, абур чна гила кӀватӀзавайди я, цӀай яда са къерехдиз акъудна. Вири атӀана скорди чаз инал мешатзава, тарар ава акациядин, постоянно, да, ам ийиз мешать жезва чаз, действительно. Гьабур атӀана, михьивилер авунва. Ингье квез аквадайвал мад. Набила стха, дугъриданни кӀвалах тухванва, аквазва кӀвалах тухванвайди, ятӀани чаз са кӀвалахдал куь фикир желб хъийиз кӀанзава, гьар йисуз субботникар тухудайла, вири коллектив экъечӀна сад хьиз кӀвалахар тухвазвайди я, чун шагьидарни хьайиди. ЯтӀани эхирдалди гьа кӀвалахар кьилиз акъатзавач, зулуз гзаф акӀурай къелемар садиз амукьзавач, гьабурухъ гелкъуьн тешкилиз алакьзавач, цӀи вуч ийидайвал я? Тешкил лагьана, за недавно главадин кабинетдиз фейиди зун, инал чи больницадин территорияда авай 5 гектардал располагаться хьанвай чил авайди я. Чавай къелемар цана, гьа къелемдал са кӀватӀа озеленить формада ма. Гьа территория чна полностью разбивка авуна, вири отделенийрихъ закрепитьнава. За гьабурукай, абур тухвайди оригиналар даже гъайиди за, Нариман Шамсудинович кабинетдиз фена, за гьадазни представить авурди я, чна отделение заведующийрихъни виридахъ закрепить авуна, под роспись вирида, гьабур закрепить авунвайди я. Единственное, ина ихьтин са проблема жезва, за квез авай гаф лугьун. Гатун вахтунда яд гьакӀан чаз дарзава, чаз, в принципе, до обеда амукьзавайди яд. Я накопителрилай кӀватӀнавай башняриз яд, гьам амукьзавайди до обеда. Гьабуруз вахтунда чавай, заз чиз, яд бегьем гуз жезвач, галкъвезвач бегьемвилелди. Ну, вот ихьтин шартӀар жезва, чавай жезвач полностью яд гуз. Ахъайна яд гудай яд чаз возможность авай тушир. Единственный гьа булахдин яд, вири отделениедиз къачуна ганва шлангар тир, гьабур чпиз лазим тир шейэр, ведро тир, атӀам тир, муькуь тир, гьабуру ведрорал гудал, ведрорал гузва, шлангдал гудал, шлангдал гузва. Ну, гьихьтин шартӀар авазва чаз, действительно, четинвилер чал гьалтзава, только поливдин патахъай. Санлай къачурла, месячникдин пландик квай, фикирдик квай кӀвалахар квелай ийиз алакьна. Вири, за гила вири лугьудач 100%, ну, муькуь кимивилер, тӀимил-шимилар амукьдайди производство я. Гьакимя чна ма кимивилерни акъудда арада, михьивилер чна чин ийида, чна акӀурдайда, акӀурна куьтягьнава. Единственное, квез лагьайвал, гьа, амай за са инфекционный отделениедин гьа кьулухъ патай авай территория. Ну, гьаман чна, Аллагьдик умуд кваз, чна гатфар хъийида. Ну, исятда чаз, исятда и гьавайрин шартӀари чаз вахт гайитӀа, чаз возможность гайитӀа, чна гьабурни куьтягьда, естественно, цӀи. ТахьайтӀа чна абур къведай йисуз планироватьнава, гьана алай кӀвалахар хъийида лагьана. Чухсагъул. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи рейдрин шагьидар хьайивал квезни акуна районда къелемар акӀурунин варз фенвай гьал ва санлай къачурла чаз такур чкайрикай, авунвай кӀвалахрикай, вилик кумай кӀвалахрикай чаз хабар кьаз кӀанзава Мустафа Абузаровичакай. Вуч авунва, гьикӀ фенва, санлай къачурла чаз куьне умуми къимет гана кӀанзава тухванвай кӀвалахдин. Гьуьрметлу юлдашар, гьелбетда, ноябрдин вацра чна планламишнавай тир вири объектар, вири социальный организацийрин вилик квай чкаяр, патарив гвай территорияр благоустроить авун патахъай, посадка зелёных насаждений, тарар, къелемар акӀурун патахъай, территория районда мумлах авун патахъай, аваданламишун патахъай. Ну, гьелбетда, чна ибур доводитьнавай тир планар, гьар са организациядин вичин авун кӀанзавай кӀвалахар, гьар са руководителдал организацийрин. Ну, ибурукай, гьелбетда, хьанин кӀвалахар авунва. Ма къе чна рейдовый проверка авуна, определённый кӀвалахриз килигна организацийриз, советрин территорийриз фена, определённый кӀвалахар авунва. Чавай вири обхватиз хьанвач. Ну, и гьахьтин кӀвалахар авуна аламай территория сельской администрацийрини. Ну, иллаки хъсандаказ, оперативнидаказ авуна советарни, территориярни авазва. Ну, за гала гьада жеда хьи, исятда успевать ийиз хьанвач халкьдивай гвани кӀвалахар, погодный условиясни мекьивилер хьана. Ну, кими кӀвалахарни амазма. Чна исятда авани больница территорияди, гьанал михьивилерни кӀанзавай кӀвалахар алама, къелемар, тарар, ярх хьана, кьурана атӀана кӀанзавайбур. Гьабур чкайрал аламазма. Къахчуд лугьузва, ну, къахчун мумкин я, йикъара мукьвара къахчун кӀанзавайди. Тарар акӀурна кӀанзавай чкаяр ава. Къелемар хкана успевать тахьанвай чкаярни авазва. Кьасумхуьруьн сельсовет тарар, къелемар чкадал хканва, успевать тахьанвай чкаяр ама. ГьакӀ хьайила за умудзава, и вацран эхирдалди, юкьваралди аламай кӀвалахар кьилиз акъудда. Ну, маблагьар чна вирида куьмекдалди авуна кӀанда. Авурбуруз, субботникар тухванвайбуруз чухсагъул, хъийизмайбуруз чухсагъул лугьуда, ну, рикӀел алазва. Гьелбетда, кими кӀвалахар авачиз жеч, ну, кими кӀвалахар чна арадай яваш-яваш вирида куьмекдалди акъудна кӀанзава. Чухсагъул, Мустафа Базарович. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи рей талукьарнавай тир алатай варцара, октябрдин, ноябрдин варцара райондин сергьятра кьиле фейи аваданламишунин вацраз. Чаз акурвал, кӀвалахар тухванва, тухунни хъийизва ва и кӀвалах къенлай кьулухъни давам хъжеда.